aga palun . Aga palun . Räägi nendest põletavatest uudistest mm-hmm. nendest mis sa meile rääkida tahad no, mis sa oled kogenud yeah. kogunud kokku yeah. selle nädala jooksul selle Ergi Oski külaski jaa see Ergi Osk on ikka veel jalus ma vaatan aga kõige kõige tähtsam uudis milleks meil videot vaja nii. Ei ole see et ma Ergi Oskis käisin nii. Vaid see et Rockstar Gamesi üks loojaid siis Dan Houser läheb minema Rockstarist esimesel märtsil tüüp oli 11 ei olnud või ootan ja eeldes märtsis pohvõi märtsis üks üks või Ota? Kaks ühte vahet ei ole mehe viimaseks tööpäevaks jääb esimene märts ehk siis ma usaldan seda no, siis võibolla on võibolla on minul valesti läinud sinna ma ei tea ka vahet ei ole märts point on selles et ta oli juba enne lahkumist enne kui see info tuli avalikuks oli olnud pikalt nii-öelda tööpostil teemal et ma ei tea kui palju see nüüd seostub sellega et ta lahkub ja mis seal taga üldse seisab sest ma seda 2K seda artiklit või seda avaldust nii-öelda lugesin aga seal ta oli lihtsalt see et tüüp läheb ära me täname sind ja kõik see mm-hmm. ja mis seal taga võib seista no täpselt jaa mm-hmm. aga seal taga äkki GTA see... 5 no seal taga võib seista äkki see et tal ei ole lihtsalt enam GTA-d vaja ja seda Rockstaris vaja et tal on ta on multimiljonär jah sa oled kõike nagu teinud kõike näinud jah mm-hmm. vanad üldse on praegu ma uurin selle kohe järgi äkki tal on pere ja mis iganes 40 midagi äkki tõenäoliselt mingi ma ei tea 46 äkki 46 ennustame on hea see oli ennustus praegu või jaa see oli täiesti ennustus Hiromant suhteliselt ta tundub ta on ma vaatasin ta pilti lihtsalt mm-hmm. ta nägi välja nagu see mees on 46 tema vend on 48 mhmh tema vend ja Sam Hauser Sam Hauser jah mm-hmm. ja Sam Hauser jääb siis Rockstarsi alles kes juhib kogu seda rongi jah et aga no see et ta lahkub nüüd just siis kui noh GTA 6 on juba räägitud pikalt noh ilmselt see aasta ei tule võibolla lekivad kuskilt mingid infod vahepeal et, seda infot lekib kogu aeg aga selles mõttes on kas see on siis selline suure peatüki nagu lõppemine siis mängu tööstuses mängu ajaloos kas see on suur hetk meie jaoks et ühe, ei mõnes mõttes nagu on sest on üks mõjukamaid inimesi ühes mõjukamas ettevõtted, mis on teinud ühe ühte kõige aegade nagu edukamat ja mõjukamat mängu. Ja mis on edukalt maksusoodustusi ära kasutanud UK-s. No seal hulgas võib olla ka taksosoodustus. Taksosoodustused ka, jah. Kõik taksoarved plekite kinni. Et, selles mõttes on märkimisväärne, et on ju olnud kõikide, peaaegu kõikide GTA-de stsenarist ühel või teisel kujul, et kas siis tervenist või poolenist ja siis Red Dead Redemptionit kirjutanud ja pullid ja värgid. Et on huvitav näha, kuidas kas ja kuidas muutuvad Rockstari mängude narratiivid tulevikus. No ma ei saa, et on halvemaks muutuvad, ma olen, et see teate pulga nagu üleandmine on seal juba ettevõttes juba käinud või päris pikalt, et see, et ta on kirja stsenaristina, ma ei usu, et see enam nagu tähendab seda, et ta istus maha ja kirjutas üksi selle loo. No käimist. Ei, no muidugi, seal on mingi... Tema poolt tuli selle... outline ja tal on kirjutajad, kes tegid selle valmis, umbes nagu writers tuba või mis. Ma ei mäleta, kas see oli nagu... See oli vist Kotakus, kui nad rääkisid Red Dead Redemption 2 loomisest või, see, või nagu oli see hiljem mingi interviu, kus Hauser ka ütles, et mingi neljak Eesti sulgesid ennast tuppe ja see olid mingi hommikust õhtu lihtsalt paugutasid ideid ja kirjutasid senaariumit. Aga selles mõttes, et ta oli ikkagi nagu piisavalt aktiivne selle protsessi juures. Ma ei tahagi vähendada tema nagu positsiooni seal, aga näiteks ta ei olnud nagu selle Red Dead 2 juures ju, ta ei olnud seal põhiprodutsent, ta ei olnud seal põhiprogrammeerija, ta ei olnud seal põhidisainer, ta ei olnud seal game director ega midagi. Et nad on ikkagi selle ettevõtte juhid pigem et nüüd pigem siis noh yeah. vanasti oli teha selle mõttes oli vaja jah, jalad merjaks teha ja sitases teha et mängu valmis teha nii-öelda aga ma arvan, et see on lihtsalt see et tal on ma ei kujuta ette mis ta arve seal kui suur arve suurus tal on mitte arve suurus aga panga arve suurus siis ta ilmselt on piisavalt suur et yeah. saab rahulikult enda pensioni põlda piisavalt suur et Daniel Radcliffe kehastaks ühte Hauserit selles BBC filmis oli vist BBC oli veel jah see britid selle tootsid issand see oli nii kohutav film peaks selle ära vaatama lõpuks nüüd selle uudise valguses praegu uurin kas Dan Hauseril on mingid pere ja lapsed ka kas on tüüpiline mängur või mitte läheb tagasi ema juurde tahad ta oleks ju mingi jah ema kildrisse
jaa , miks mitte . aa , tal on kirjuta talle homme , kui ma kuulsin , et sul ei ole lapsi , kas tahad ühte ? jah , ma võin olla su vink , vink . Vikipeedia andmetel on tal isa , tal on ema ja tal on vend . aga kas tal ei , tundub , et tal ei ole jah , rohkem . see on tõesti üllatav , et tal on ema ja isa . jah . no kõigil ei ole , vaata . ütleme nii , et väga vähestel inimestel ei ole . By default vähemalt . no nii või naa , selles suhtes , et ikkagi no, eostamine käib ikkagi nagu mehe ja naise vahel , mitte naise ja naise vahel . no me elame aastas 2020 , nüüd see oli väga, see enam ei vasta tõele . see oli väga , väga laetud . see eostamine ei pea aset leidma mehe ja naise vahel , see leiab aset ka nagu lihtsalt mehe ja naise saaduste vahel ja siis ühendatakse oma vahel . jaa , aga sul on ikkagi välimus. Meest ja naist vaja . selles mõttes küll jah , jah , aga see ei ole otseselt inimene , kahe inimese vahel enam . no jaa , nad ei pea seksima selles suhtes , et sa saab ka muud moodi . sul on vaja kahe erineva soo bioloogilisi elemente . jaa , aga ta on ausar , selles mõttes , et mängud . on üks neist bioloogilistest elementidest . ja nüüd on tal hästi palju aega , et tootma hakata . ma arvan , et see uudis oleks palju kurvem , kui mõlemad oleks ära läinud . see oleks tunduvalt huvitavam olnud selles suhtes . vaata , et nagu mis saab ja mis nüüd juhtub ja see on nagu see , et elame-näeme , pigem võiks olla . hakkame siin nüüd mõtlema , et ei tea , kas nüüd on asi perses või ei ole või kas tuleb välja mingisugune , lekib mingi memo kuskil Redditisse ja öeldakse , et UK surus Tannhauseri minema , sest kuidagi surus talle midagi peale ja pani mingid rihmad pähe , et näe , sa pead tegema , mida meie käsime . Tannhauser ei tahtnud tegelikult GTA 5 online'i edasi teha , tahtis hoopis GTA 6 teha ja GTA 5 story DLC-d välja lasta , aga Take Two ütles ei . ei , me müüme piisavalt hästi . ta pigem tahtis siis Tannhauser ütles , et siis ma lähen ära . tullite siis tüüke keeles ära . sellepärast läks minema . see võis olla päris hea , kui tuleb välja . Ja agent näiteks suri selle pärast ära , et äkki UK kiusas neid või midagi laadset . ma ei taha Red Dead Redemption 2 teha , ma tahan teha seda kuradi Table Tennis 2 . jah , see on see mäng , mida me kõik ootame . Või see Surf's H2O 2 . jah . see on see nende kõige kehvem mäng või ei second worst vist või , Metacriticu alusel . mäleta . äkki oli vist kõige kehvem , Kotakus oli ka mingi artikkel suht hiljuti selle kohta , et see on mingi surfimäng , mingi PlayStation 2 ajast , siis kui Tony Hawk oli populaarne , siis mõtlesin , et tahaks ka mingit trikimängu teha . ma isegi mäletan seda mängu . juba siis tundus see kõnts . jah , meil on vaja Open World surfimängu . Manhunt 3 . aa jah , seda oleks küll vaja . rannas , surfielemendiga . Manhunt 2 tuli ka Rockstar sealt välja . jaa , täpselt , täpselt . ja ikkagi päris kõvasti nagu mõjutanud ikka , mitte ainult mõjutanud , vaid väga julgeid samme teinud siin . Kas või Remedilt ülevõtmine , mis puudutab Max Payne'i ja tegelikult Max Payne 3 oli väga hea , olgugi et ei müünud nii hästi , kui nad soovisid või lootsid , tähendab , aga noh , see veits tappis selle seeria ära ka muidugi . RIP . sest Max Payne sai vanaks . jah yeah, , põhimõtteliselt , ta oli küll vana peer seal . talle saab mingi uue poja panna , et ma ei tea , et kas Mona Saks oli ära teises osas või ? Mona Saks , minu meelest see , kas see on vist in canon , ta suri ära , aga siis , kui sa teed selle kõige raskema raskusastme läbi , siis ta jääb ellu vist . ehk siis tema midagi ootab sellist. Siis Maxi last ja ühel hetkel tuleb kolmas osa , neljas osa , kus on siis saad olla Maxi poeg . aga mis oleks nagu hea pun Payne'i ja Payne'i perekonnanime jaoks ? Päris ka siuke lühike nimi . Low Payne . Lou Diamond Phillips . Lou Payne . Lou Payne . Lupin . You Payne . aga see võiks olla lihtsalt mingi T-Payne . miks mitte , noh ? aega kaasas ikka yeah. . see ei ole üldse ajaga kaasas käinud , nagu Deep Pain'i praegu referentsid . tuleb 2000 algus mingi , oh nice . Deep Pain . ja siis Lil Jon võiks olla soundtrack'il . ja selle kohta öeldakse , et minu kohta öeldakse siis Oh Boomer . Green Day , neil tuli vahepeal uus album välja vist . oi jumala auda . ma alati üllatan , nagu sellised bändid lased uue albumi välja , sest nad mõtlevad , aa , nad tegutsevad veel . Vau , nad ei olegi surnud . vahepeal tuli Offspring'i uus album välja mingi . kellel ? Offspring . What the fuck , ikka veel või ? Te olete olemas . kas nad eksisteerivad veel ? jah , mingi paparotsi tuleb uus album välja .
Täna just kuulasin, või no, mitte ei kuulanud, aga otsisin välja Offspringi loo Worst Hangover Ever. See on hea lugu. See on see, kasutada teatud olukordades. Kus su hangover nädalaga kestnud? Ei, no sa võid selle lihtsalt järgmisel hommikul ka saata kellelegi. Ah, jah. See ei pea ootama nädal aega. Ikka veel pomaks, no siis sa pead küll seda laulu kuulma. Sa võid lihtsalt surra järgmisel hommikul natuke niimoodi. Kõige parem pohmaga laul on ikkagi see, oli vist kurjamise pohmakaga tööl. Oli vist kurjam, ei mäleta. Ma ei tea. Pohmakaga tööl. Aga see oli hea laul. Ah? Et me lähme kogu aeg kus ei no selles mõttes, et Deep Pain on ka rockstar kaudses mõttes oma staatuse poolest jah, hea